Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Ula ar tt-ixdem. Waqil ur tt-yexdim ara, ah. Zik ǧǧayeɣ d awal kan, finalement, ayen akk i d-yeqqar ixdem-it. Muqel, muqel, muqel. Muqel, muqel. Si zik i d-yenna, xas leqḍen-d acḥal d itri, igenni ur inegger ara. Muqel acu i yexdem, iṣneɛ-asen-d agiṭar deg yigenni. 20 ans kan. En 20 ans, seg wasmi i yeddispari, yewweḍ idisini-asen-d agiṭar deg yigenni, ur ẓriɣ ara ma tettwali-t-id ttwayem, neɣ nekkini i iẓeṭṭayen, nekkini d agiṭar ara ttwayeɣ icebbeḥ Rebbi dagi. Akked yifrax, la liberté, signe la liberté. Ma yeɛṭi cwiya, 20 ans, c'est beaucoup, ah, 20 ans. Et qu'est-ce que c'est que 20 ans ? 20 ans, c'est l'équivalent de titre de séjour n 10 ans. Le prochain rendez-vous, arma tettuḍ akked bu txentust-nni i k-yessabuṭin di tɣiwant neɣ di l'ambassade n Dijon. Qu'est-ce que c'est que 20 ans ? 20 ans ! Ad ayen ara d-yesɛeddi, isem-is Merzuq Twati, ma yexdem le recours, yernu yeṭṭef-as l'avocat ahuddi, surtout ma yettak ciṭṭaḥ ccbih ar s aqbayli. 20 ans. 20 ans exactement i s-ḥekmen izefzafi, et pourtant mačči d aqbayli, iffeɣ-d kan ay yettsuɣu nekkini d arifi. Neɣ waqila ass-agi akk ken-yedduranji umaziɣ ass-agi. 20 ans, 20 ans ayagi seg wasmi sɛiɣ 20 ans, mazal as qqareɣ j'ai le temps, et pourtant j'ai pas des enfants, maɛlic ad d-nernin les cousins ad d-sawalen tonton. 20 ans. 20 ans, c'est l'équivalent n quatre mandats. Quatre mandats. Quatre mandats, ça veut dire asmi yemmut swaswa yebda le premier mandat. Donc, asmi yemmut, tella ssebba. Donc, premier mandat, nɣan-t exprès. Donc, atmaten ur ttḥewwiset ara, ihi, le qui a tué qui, iban direct. Ha nefka-awen-d le fil. Kemmlet-as kunwi. Neɣna tizlit, ahat ur tgerrez ara, mais llan widak yessnen ad cnun, rran-as tajmilt i Dda Lwennas Meɛtub, quelque part di tmurt, c'est un clip magnifique. Imi d-luleɣ d aqbayli, isem-iw imenɣi. Zemneɣ ɣilas, Meɛtub Lwennas. Yecna, yennuɣ, yemmeslay-ak mačči s tuffra. Ur yeǧǧi ara lbaṭel ad yefk imɣi di tmurt-is. Imi smesxen tudert-nneɣ, ẓẓan lxuf d tugdi di tmeddit-nneɣ. Ǧǧan agdud i laẓ d fad, d buɛeryan deg iberdan. Ma d nekk ffɣeɣ-d ad d-rreɣ, ffɣeɣ-d ad d-rreɣ ttaṛ. Alarmi d nekk i yettwakksen si ddunit. Zemneɣ ɣilas i yecnan ɣef la JSK, i ɣ-icudden ɣer laṣel d tirrugza. Ass-agi nettwali yes tturaren. D aseɛdi kečč a Dda Lwennas ur d as-iḥdiren. Asmi d-luleɣ d aqbayli nnumeɣ, isem-iw nekkin imenɣi, imenɣi. Wigi d awalen izem iqbayliyen, a Lwennas n Dda Lwennas. Wigi d awalen izem iqbayliyen, a Lwennas n Dda Lwennas. D lesnin teffɣeḍ tamurt tnufqeḍ, tugiḍ leɣla. Ideg-k ay wwin urǧa ttbut deg wayen hamjen wiyaḍ. Ḥlelli-d deffir-k lmut, wwin-tt-id widen ur turǧaḍ. Ay at lḥif ɣas cfut, d kunwi d-yuǧwen ccyaḍ. Awah, awah, tuǧǧal. Ruḥen-aɣ yirgazen ur nuklal. Lbaṭel fell-as yeḍra, yemmut meskin d amengur. D tasawit i d-ijemɛen, ay tqeddeḥ gezmi-tt waṭṭan, nnejmaɛen daxel-is leǧrun. A Muḥ, a Muḥ, kker ma tedduḍ nruḥ, a Muḥ, a Muḥ. A Muḥ, a Muḥ, kker ma tedduḍ nruḥ, a Muḥ, a Muḥ. Le silence est la mort. Le silence est la mort. Et toi, si tu parles, tu meurs. Si tu te tais, tu meurs. Alors, dis et meurs. Tagut iɣummen idurar, wis ma tḥaz aẓar, isyaxen bḍan iberdan, isyaxen bḍan iberdan. Mi truḥ tegnaw ad tefrar, aḍad yennemḍar, zzin f tmurt ifergan, zzin f tmurt ifergan. Deg wurar yeffeɣ waɛbar am lemẓam amɣar. Iniɣ-d wwin ussan-a. Deg durar yeffeɣ waḍar n meẓen nɣar. Walan ayen i d-wwin wussan-a. Nesdukel tikli deg ubrid n yiḍelli, isem-iw nekkini imenɣi, imenɣi. Asirem ad d-yegri, d awezɣi ad neɣli, ad nerreẓ wala neknu, ad nerreẓ wala neknu. Asirem ad d-yegri, d awezɣi ad neɣli, ad nerreẓ wala neknu, ad nerreẓ wala neknu. Lwennas, d anagi n lawan. Ma nettu-t, ɣ-yizem zzman. Ma nettu-t, ɣ-yizem zzman. Et voilà, amek akken i s-iqqar ad fell-as yeɛfu Rebbi, d abuzhar ccix, neɣ d asdegdeg, akka d-twalim leklip-agi n Maǧid Yeḥyawi réalisation, gma-tneɣ Ɛli Reggan à la production, akked les jeunes-agi akk ilmeẓyen, ipempunen i d-yuraren deg-s, widak nessen kan ad d-nini, Jigurṭa Sellib plutôt, Jigurṭa Sellib, Ǧilali Tumert, ad nernu seg-sen, bon, Arezqi Waɛli, et toute l'équipe, bien sûr, c'est franchement magnifique. Abaɛd la faute-nwen, parce que yella zik yettɣenni kan weḥd-s, Maɛtub weḥd-s kan, iddiranji-ken weḥd-s kan, tura tenɣam-t, eh ben, wayen akk medden d imeɛtuben, eh ben, akkagi, ad ken-ddiranjin, c'est-à-dire ur tegganem ara akk tura. Bac akken ur ẓerren ara medden leɛyub-nwen, tekkupim l'internet, tǧerrawem tura, heureusement, yella Facetut, tebra ad d-iskef akk leɛyub-nwen, Facetut. Tufa Ad ilfut aqerru seg wigad i yeqlilen, aɛdaw-is d aqbayli n wedrar. Gma-s yewwet aɣurda icuḥ, yeffeɣ-d kan yerwi annar. Tamurt ad s-d-yawi ṛṛuḥ. Yewweḍ-d kan yerwi annar, iḥkem-aɣ xas yeffeɣ-it ṛṛuḥ. Yewweḍ-d kan yerwi annar, iḥkem-aɣ xas yeffeɣ-it ṛṛuḥ. Bravo, bravo, a Saïd de Lamara, bravo. Il faut le faire. Ça, c'est le remplaçant de Rabah Madjer, c'est-à-dire le nouvel entraîneur de l'équipe nationale algérienne démocratique et populaire. Muqlet d acu le geste i yexdem, ikcem-d kan aytmaten, muqlet acu mu qqaren, dagi mu qqaren une tactique neɣ je ne sais pas quoi, un coaching gagnant. Muqlet d acu i yexdem aytmaten, mu twalam ara, isuffeɣ Abdelghani Lhamel à l'âge de 63 minutes kan aytmaten, d anwi d-ira, ad k-qqar mačči d tamussni ur yessin ara, yumeɛna tout simplement, Abdelghani, Ghani déjà, yerwa idrimen, donc bɣan ad d-rren, yerna ihemmel kan à son âge, ihemmel kan le mélange. D anwi i d-yerra? Yerra-d Mustafa Lḥebbiri à l'âge de 79 minutes. Mustafa Lḥebbiri-agi, Lḥebbiri, ad k-qqar 79 minutes, mazal-as-d kan 11 n sna, neɣ 11 n minutes ad yekfu lmatch-ines, donc ilaq ad yeprofiti ciṭṭaḥ. Bravo, bravo. Franchement, tanemmirt a Saïd de Lamara, mais je peux te dire une chose, ccɛeb, ils s'en foutent un peu du foot. Yeɛni, ayt-nwen, ewtet ciṭṭaḥ izrem s aqerru, ha? Beddit-aɣ-d le président. Il a pas bougé depuis 2014, depuis 2014, swaswa, ur yettuc ara ballon. Beddit-aneɣ-d cwiya, beddit-aɣ-d le président. Ccɛeb yennejla ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Ya la ha la la, ya la ha la la, ya la ha la la, ya la ha la la.